150 чыл мының алнында Ибіг суғның пилтірінде казактар станицазы тӧстелген. Мында чурт салынарға, мал-хус тударға уғаа килістіре чирлер. Ибіг суғҷах чыл ибіре малның суғады полча. Пу кӱнде Индіркі Ибігде 300-че кізі чуртапча. Хысхыда паза часхыда чонның сағыстыразы аал ӧтіре ахчатхан суғҷах полыбысча. Чайғыда таңахтаа кис парыбызар Ибіг суғҷах хысхыда халын пуснаң чабыныбысча. Ачығ соохтарда тізең тозап, ырах чайылча. Тахтаа читіп, аны азыра ах сыхча. Анда даа чонның чол-чӧрізіне уғаа сидік полыбызадыр. Андағ ниме полдыртпас ӱчӱн Ибіг аал чӧбі пӱӱл арачылағ тоғыстарын сала ирте пастады. Таштыптағы ДРСУ-ның экскаваторы пусча суғ чолын хасча. Аның узуны Таштып суғға читіре 500-че метр полар. Пу кӱнге Ибіг суғның ідізі сала тӱбіне читіре топ парбаан. Пустың халыны хайзы орыннарда 1 метр азыра. Суғ тозап, ырах ниместе турған тураларның хазаа хахпахтарына, ӱчіктеріне читіре чайылча. Нина Шулбаеваның чӱрее пазох ла сыстапча. Улуғ частығ кізі кӱннің сай чир тамаа салҷаң ӱчікті кӧрерге сыхча. Сиден турча ба, чох па, тос хайзы чирге чайылып топ парды. Часхыда ӱр хайылбинча, огород тартарға, анаң ниме, чабыл читіре сал полбинча, чарым огородха читіре салчам, анда перказы сал полбадың. А суғ пеер матнай кірче, тугу хазаамға читіре кірче. Хазааға, чарым хазааға читіре маллар турғанда, анда суғ най кірчең. Мындағ ниме чыл сай поладыр, чоохтапча экскаватор машинизі Александр Лапин. Тахтаның ӱстӱ саринда суғ чолын сала тирең идіпсе, суруғ пӧгіл парарҷых. Ол аар техника пір кӱннің тоғызы. А сынында тізең, ол андағ ла ой кирек нимес. Піс ДРСУ директоры Тюгаев Владимир Николаевич, ол киректеңер чоохтасхан полғабыс. Но андар кірер алнында согласование кирек нооза. Ол охранный зонада полча, и суғ істелзе кірерге чарабас олаңай. А ол нимені идерге кӧп ахча кирек полча. Паза согласованиеға тус кирек. Ибіг суғҷах амды пусча сағылған чолҷа ахча. Ачығ соохтарда аны топ парбазын тіп, Ибіг аал чӧбінің тоғынҷылары хайығда тудурлар. Кӱннің сай арығлап сал турарлар. Ана анда даа пу иділген арачылағ тоғыстары тик полбас.